Sak kaham kwrwng, sak kwrak tongkhe si samung khai chanani, yang ayang laisunani, hayung bai baksa himwi manani o naharmung twino 2021 bisio ADC o Tipra Motha achuk khamplaio achukmani ulni simino juda juda tang bedego mokol rima bai baksa juda khe mokol riwi tongo sakham tang bedego. Sakham tang bedekno kwrak khai ADC amchaini Tiprasarokno eba tong kosong tongnai lukurok kaham saknaini sep rinani bagwi phatar hasteni Apollo sakhamno khobwi juda juda sakhamni bedek bai kwrwng laimani. Abo hai kheno kami beser basaro sakhamni sep sogwinani bagwi ADC haphangni sakham tang bedekni luajimung bai kaisa yapri bo sejakmani. Mobile ambulance service rok phiyok rijakmani. Abo hai kheno Kherengbar sakham nogo juda juda sakham nok bai kwthaui sakham sep phiyogwi rimani. Phiyokmani bisingtwino tabuksak jora khorok 221 hai borokno magwna operation khlaikha ADC haphang. Abo haino kok sakha koktwma thumnai bwskango ADC haphangni sakham tang bedekni EM Komol Koloi, logio manjakha Kherengbar sakham nokni MOIC Doctor Niranjan Debbarma tei Doctor Pinky Debbarma. Koktwma thumnai bwskango borom gwnang EM bwskangni salo bo lukurokno teibo kaham saknaini sep rwnai hwnwi kok sakha. Kaham, sanja kaham. Haino hai chwng chini Ayushman camp o masni tini jorano, tini no chwng paithak. Tabuk sok jora chini achievement, chini Kherengbar CHC ni. Chwng chengkha 2022 ni May mas ni hoite tabuk sak jora chwng 10 ta camp total khaikha. Aboni bisingo chwng total case khaikha 221 jon. Tini hwnkhe chwng total miya bai tini miliwi chwng khlaikha chini oro case wngkha total 21 jon, 21 jon. Jotono hambai rwui chwng 2 din ni camp tongmani abo paikha tini. Tai chwng o camp ni bisingtwi bebak operation khlaimaya phano joto senior rok wngmani mote jara gallbladder ni pathor tei kidney ni pathor borokno chwng visit khaikha. Motamoti tak jora twi chwng senior o 56 jona gallbladder operation khaijakha tai 66 jona ma khe kidney ni pathor ma khe khlaijakha. Tei kaisa hwnkha abo bade bo chini oro hysterectomy tei kwbangma appendix tei hernia operation rok milogwi motamoti tak jora twi 221 jona khlaijakha. Kaje chwng chini oro to jehetu aswk facility kotor kwrwi hai phano omni bisingtwi phano jara Ayushman card gwnang rok ba Ayushman card kwrwi phano jara kwrwi borok rok borokno chini ADC haphangni chubachu bai tei NHM ni je Ayushman Bharat ni je program bai chwng borokno facility rwui mankha. Aboni bagwi belaino hambai ma rwo chini je ADC haphang tei ma NHM je Tripura ni NHM department no. Hwnkhe borok rok bo kha khlai borok motamoti kaham kheno susto wngwi thangbaikha. Tei aswk sasong phainai salrok bo chwng mankha hwnkhe chesta khlainai. Norok nukha ani loge tongo Kherengbar Hospital ni MOIC Doctor Ratiranjan Debbarma tei Doctor Pinky Debbarma. Chwng ADC haphangni sakham bedek Health Department ni kwbangma chwng samung bwtang khaikha. Aboni bisingo norok sai manna chwng Apollo bai MMU, telemedicine, tele emergency, aborok khai tongo. Aboni sai phano chini jotoni achievement chini oro Kherengbar Hospital ni wngkha surgical camp. O surgical camp chwng ADC haphang 2021 o phaimani pore 2022 ni 6 May tei 7 May salnwini health camp khaimani simi chwng chengmani tini jora tini 31 October 2023, tini jora tei chwng 10 ta camp khailaikha. 10 ta camp o taising doctor rok jotono sai thangkhe 221 jona totally rang kwrwi operation khaimaya, aro hospital o thangbo tabuk ya kho, nursing home rogo doctor rok bai contact khaibo, mane rang kwrwini bagwi khaimaya, rang kwbang sajago, aro oro wngwi tongnai rokno chwng Ayushman card tei non Ayushman jotoi chwng 221 jona no chwng magwnang o Kherengbar hospital no chwng operation khai rwkha. Obo belai chini ADC ni kaisa kotor achievement. Chini swkang waisa phano omo hai khe Kherengbar hospital o surgical camp rok khai omo hai khe lukurokno free operation khai riya kho, rijak ya kho, tabuk chwng phaimani pore 221 jona khaijak kha tini bai, norok uansugwi naidi. Obo haino chini health camp chwng age chini Kherengbar hospital ni phasingtwi covid ni jorao chwng awareness camp khaikha, sanitize bakkha, chwng jaga jaga o thangwi vaccine nadi rok kok sa kwbangma aphuru bai chini kwbangma jaga chwng health camp khaiwi chwng achievement khaikha. Hingkhe tabuk ang chwng tini o kok ma samani karon wngkha hai kwbangma chini thani phai kho tabuk phano gallbladder stone, kidney o stone, tei hysterectomy rok, jeta bwrwi rokni problem, tumor rok, hingkhe o totra o budul, bwsago budul, yak o budul, omtwi rok khaio, hingkhe appendix rok bo haino oro chini Kherengbar hospital o khaikha. Kubun hospital rok ni mane chwng naio chini obo mane best hospital wngya phano chwng bahai khe best service rimani chini borok rok rang kwrwi hwnwi muktwi khiklai tongnai rokno chwng bahai khe chubai man, aboni bagwi no chini chatiyokmung, Maharaja ni bo chatiyokmung chwng obo hai kheno chini bubagrani dagimung bai chwng hai khe chatiyok lai chwng samung khailai tong takhuk tei bukhuk song. Hingkhe ang sanai mankhe kwbangma no tongkho, chwng maso waisa to kwlaiya, kunu somoi der mas, kunu somoi 2 mas khe chini surgical camp kwlai. Otirokto salnwi o chwng 10 jon, 10 jon, 20 jon ba aboni kom 17 jon, 16 jon rok khe se chwng khai mano. Hingkhe rugi wngwi tongkha Tripura o kwbangma chini Tiprasa rokni thani. Tiprasa rok bohok sajak hingkhe no nini gallbladder stone, bohok sajak hingkhe no kidney stone, hingkhe cancer bo haino tabuk kwbangma chini borokni bisingo cancer rok manjagwi detect wng tongbaikha. Hingkhe chini oro twi hamya, iron tongo, aborokni bo somosya. To phano chwng bahai khe chini oro chini Kherengbar hospital no chwng upgradation khai tongo. 150 bed wngnai, chini oro operation theatre duita wngnai, nini laparoscopy wngnai, chini oro X-ray, sonography, CT scan, theke blood bank wngnai, jotono pediatric wngnai, obo hai khe kwbangma chwng khainai tongo. Hingkhe lukurokno sana muchungmani khe tei chwng o chini kom jorani bisingono, kisa jorani bisingono chwng je 221 jona tabuk jora, age khoroksano phano chwng khaijakya. Chwng phai 221 jona khaikha tabuk jora chini Kherengbar hospital bwswk achievement. Phatar hasteni sak nainai operation khainai Doctor Gyanaraj, Doctor Birju, miya je doctor phainai abo khe Mumbai ni tei kaisa doctor bumung tamo tamo? Doctor Monti, bo salsa ni operation khai thangkha. Chini chatiyokmung tongo, phainai salo chwng teibo bahai khe kaham khe health sasthyo poriseba chini Kherengbar sak nainogo chwng dakti dakti teibo kaham khe riman, chwng oro nangmani doctor pediatrician chini kwrwi kho. Chini anesthesia bo haino chini kwrwi kho, chwng contractual se naharwi tongo. Chini oro gynecology bo haino kaham doctor kwrwi kho. Chwng joto department ni doctor no chwng recruitment khainani bagwi chwng already advertisement bo chwng rijak. Chwng idaning chwng teibo doctor naharnai tei nurse rok bo haino chwng idaning naharnai, chwng pharmacist naharkha. Bwskango chini upgradation paimani loge loge, building complete wngmani loge loge chwng teibo manpower rok bo haino chini nangnai. Bahai khe teibo dakti dakti chini lukurokno health sasthyo poriseba teibo kaham khe riman, aboni bagwi chini chatiyokmung. Obono ang puila last norokno koboknai chini Doctor Roti bai Doctor Pinky belai kheno borokni chaitokmung bai tini chwng surgical camp khaimani tongo. Chini kami kami o health camp wngwi tongo MMU bai. Tabuk tei 50 ta spot o chwng Oil India Limited bai chwngno sponsor khai chwng tabuk health camp khaina nai tongo, abo khaina nai tongo. medicated mosquito net chwng bagwi tongo, MMU bai chwng health camp khai tongo. Hwnkhe o kwbangma khlai maya rok, time maya khorok ba kwbangma no detective wngkha jotono Kherengbar hospital o khaijaknai tongbaio. Hwnkhe norok talo 17-18 jona no se chwng operation khai mano, surgery khai mano, hwnkhe norok 10 jona wngwi nasingdi. Baksa chuknai non Ayushman rok hwnkhe khe chini thani ADC ni thani aswk rang kwrwi, non Ayushman rok hwnkhe norok mane kubuni hospital rok phano khai mankhe chanai, rang puisa tongnai, chakri khainai, kisa chuknai rok. Phiya chukya rokni bagwi hwnkhe khe chini ADC haphang tongo, tei Ayushman rokno to chwng khlaiwi no tongo. Aswkno jotono hambai, khulumbai kha.